Moi drodzy, witam was pięknie, witam was serdecznie. Ja jestem Niklaus z kanału, jak można się było domyślić, no chyba, że ktoś pierwszy raz ogląda. Niklaus Pieron, a to jest ta gra, co się zarzekałem, że jej nie kupię. No i w zasadzie jej nie kupiłem. To jest po prostu Overwatch, którego dostałem, do którego kod, bo tak to bym sobie go chyba nie kupił. I chciałem tutaj rozstrzygnąć taką kwestię podstawową, finansową, czyli czy wydałbym mniej więcej chyba 200 zł, nie wiem, na G2, a może mniej, przy okazji zapraszam na G2, na tą grę, żeby ją kupić. Odpowiedź na to pytanie, moi drodzy, jest prosta w zasadzie. Ja gram oczywiście żołnierzem 76. Nie, moi drodzy, jeżeli miałbym tę grę kupić za własne pieniądze, no to powiem wam, chyba bym jej nie kupił. Według mnie jest to cena za wysoka. To jest gra, która w zasadzie jest według mnie takim miksem Team Fortressa i powiedzmy, nie wiem, Heroes of the Storm. Mamy tutaj według mnie wyraźne takie elementy moby, czyli właśnie rzucanie ulti i inne te... Kurde, czekajcie, teraz jest akcja. No i porobił. Rzucanie ulti, nastawienie na grę zespołową, tego typu motywy, także według mnie jest to taki miks. Gra się w to naprawdę bardzo przyjemnie. Nie spodziewałem się, że tak mnie to zaobserwuje, bo potrafię grać po 3-4 godziny i naprawdę świetnie, wybornie, wyborowo się bawię. To jest naprawdę fajne. Grafika bardzo piękna, kolorowa, naprawdę ciesząca oko, wszystko fajnie, ale jednak cena 200 zł za tą produkcję wydaje mi się, no, za duża. A, patrzcie jak go tu, no kurde, zawsze jak gram, normalnie jak gram i nikt nie patrzy, to jestem doskonały, a jak tylko odpalę nagrywanie, to gram jak ostatnia ciula. No i to jest kurde niesprawiedliwe, uwierzcie mi, że... Który ja mam poziom? Jakiś tam mam, 12, no to nawet coś tam wbiłem. Nie jestem lamerem jakimś najgorszym, znaczy to nie jest wysoki poziom, zdaję sobie sprawę. No, ale no mówię, no to jest według mnie trochę za duża cena, no nie wiem jaka jest wasza opinia na ten temat. Oczywiście jestem jej jak najbardziej ciekaw, podzielcie się nią ze mną w komentarzach, czy wy zakupiliście, czy nie żałujecie wydanych pieniędzy, czy uważacie, że to dobrze spożytkowane pieniądze były. No, na razie nas cisną fest. Czy jesteście po prostu radzi i kontenci z tego zakupu, jeżeli kupiliście? I jak wam się w ogóle ta gra widzi? Czy spełnia wasze wygórowane zapewne oczekiwania? O, wreszcie się udało kogoś zabić. Tam raczej wieżyczkę zlikwidować. Wparzaj ruby, wparzaj! Cisnymy ich! No dawaj ruby! Ja nas tu podleczę trochę. Mamy tu takiego skilla, że leczymy. O, wieżyczka rozwalona. Dobra! Wycofka, odpalamy ulti i lecimy. O, to się nastrzelałem, fez a fez. Czy chcę dołączyć do ekipy? Nie, na razie dziękuję, nie chcę nigdzie dołączać, no. To jest gra mocno zespołowa, ja tutaj nie gram zespołowo, nie mam z kim w tym momencie. Ale moi drodzy, jeżeli tylko macie jakąś zgraną paczkę znajomych, którzy to mają, albo namówcie znajomych, żeby sobie to kupili. Bo zgrana drużyna tutaj gdzieś komunikująca się na TeamSpeaku, przepraszam, czy coś takiego potrafi mecz rozbić dosłownie, moi drodzy, w moment. A jak tak się pyka, jak tutaj ja na przykład z randomami, no to trwanie. To można tak biegać i biegać i biegać i biegać i tak się pykać i miejsce wielkiego można nie wskórać. Ale no to jest gra naprawdę nastawiona... Gra nastawiona na grę, na rozgrywkę... uwięził mnie! Kurde! Jeszcze mnie ruby zblokował, dzięki. Ale zlikwidowałem. Dobra, zmienimy sobie klasę, żeby nie było, że cały czas jedną. Lubię też złomiarza. W sumie złomiarz i ruby to są moje chyba... miałem się wyszczelić fajnie. Złomiarz i ruby... Złomiarz i żołnierz to są moje ulubione klasy, tak mi się wydaje. Także, moi drodzy, przyjemnie. Bardzo przyjemnie, ale nie za 200 zł. Taki jest mój wniosek. Ale no, odchodząc już od ceny, Blizzard ma tą grę... O kurde, on to fajnie poodbijał. Blizzard ma tą grę mocno rozwijać. Na szczęście nie ma tutaj żadnego pay to win, ze skrzynek dropią nam tu tylko... O nie! Ze skrzynek dropią nam tylko i wyłącznie skiny, które nam żadnych umiejętności oczywiście nie dają, na szczęście. Tylko i wyłącznie wygląd.
Tak na przykład jak tutaj mam bodaj jakiś zimowy skin do tego złomiarza czy coś takiego, taki niebieskawy. Zostało 10 sekund. Jakieś tam emblematy, bo tutaj możemy... Kurde, jak to się robiło, nie? To są wnyki. Na którymś klawiszu się tutaj dawało ten... Aha. Pora. A, akurat przegraliśmy. A zagrajmy sobie jeszcze jednego. Na którymś klawiszu tu się daje ten taki tag, jak jak w CS-ie bez mała starym. Najlepsze zagranie Wiecie o meczu. co chodzi. Cypeiry. Jako tyry. On jest fajny, bo on może wieżyczki ulepszać sobie. No i tutaj fajnie pojechał. Na pyrę. Ładnie rozgromił. Zbrodniarz. Dobra, dajmy tutaj plusa. Ja tutaj wiele w tej rundzie mi się ugrać nie udało. Świetnie. Ale może w następny. A mi się też łza w oku zakręciła. Tylko że z innej pobudki. Z żalu. O, no to było słabe. To było słabe, ewidentnie. No ale może kiedyś do tego 13 dobijemy. Ciekawy w ogóle jestem, czy to taką grą będzie, powiedzmy... Jakby to powiedzieć, o co mi chodzi? Czy to taką renomę zyska jak na przykład HS, że będzie tego z tak dużo turniej i w ogóle... Wiecie o co chodzi, Przygotuj nie? się do obrony. Dobra, do obrony sobie zagram Bastionem. Bardzo lubię Bastionem grać. I ten jego skill zamieniania się w minigana i w czołga. No, mamy tylko brak bohaterów wsparcia, ale myślę, że sobie poradzimy. No to jak widać, koledzy mają już 31 poziom, ale są też nawet niższe levele od mojego. Mamy 11, mamy 8. Tutaj też podobny, pani Niki z 13. Ale widziałem też ludzi już z levelem 40, przeszło 40. Także ludzie cisną to ostro. Widać, że gra podeszła, krótko mówiąc. Że gra podeszła dobrze. Dobra, przygotowujemy się do obrony. Tutaj jakby co to minigun w pogotowiu. W ogóle ciekaw jestem, czy dalej są jakieś kontrowersje wokół Overwatcha, bo tam były kontrowersje w związku z tą pozą tej jednej babki, nie jak ona się tam nazywa, Smuga bodaj, czy coś takiego, że ona tam niby coś tyłek wypinała i że to takie BB szowinistyczne i w ogóle... Mogę się doczekać Proszę was, dajcie spokój. Masakra, masakra. Żeby, nie wiem, cyce na wierzchu wywalone były, czy coś takiego, no to jeszcze, ale... Dla ciszy i spokoju. Kurde, świat Tak ulotnie. upadł na... Nie powiem na co, no na ciulsko, no świat upadł na ciulsko dosłownie. To jest masakracja, co się dzieje, moi drodzy, wiecie? 4, 3, Wszystko wszystkich oburza. 1. Nadchodzą na Dobra, napierają. broń celu. A. Ja już się szykuję. Ale nie zasłaniajcie mi, przyjaciele. Dobra. Muszę się podreperować. A! Kurde, z tyłu! W tym momencie właśnie, co się też miałem odwrócić, mnie porobił. Sznipery, kurde, sznipery, jak tutaj ktoś dobrze... Jak tu ktoś dobrze sobie wdowę ogarnie, to niezły z niego jest killer, bo ta snajpera jest naprawdę... Ej, ale jaja. W ogóle tu jest dużo takich elementów zniszczalnych w otoczeniu, tylko o dziwo te, które by się czasem wydawało, że będą zniszczalne, to nie są. No. Ale na uwagę też zasługują na pewno mapy. Mapy naprawdę pięknie wykonane. To jak taki Dubaj się kojarzy, nie? Może to jest Dubaj? W sumie nie wiem. Nie przeczytałem. Moja ulubiona chyba mapa to jest Londyn. Londyn naprawdę jest tak pięknie wykonany. Tak pełno detali jest w otoczeniu i wszystkiego. To jest coś cudownego. Kurde, trzeba było zatrzymać ładunek. Zatrzymaj ładunek. No już, no, tylko że ja nie żyję, koleżanko droga. Wypuśćcie mnie z tego czyśćca spawnowego. Tutaj minusem... O, infrawizja. Minusem oczywiście Bastiona jest to, że on tak wolno łazi. No ale jakby on jeszcze łaził szybciej, to już by było inba totalnie, nie? No i to ulti też ma mocno zabójcze. Wybiło południe. O, tutaj na przykład barierki są zniszczalne. Zamienienie się w czołga to naprawdę jest popłoch. Jak się to dobrze użyje.
Tam właśnie, nie, to nie smok, to coś innego tam śmigło. Kurde, ciuciu babka. A! Dobra, ja muszę się podleczyć na szybko. Wow! No ten kolega z mieczem to jest niezły miglans. Dobra, no może sobie coś innego. Co jeszcze było? Co, Smuga miała dwa te pistole takie? Bodej? Tak. Smuga ma fajny ten taki bzz, jak szczupak. Ona atakuje jak szczupak w takim tempie. Dostaje takiego kurde... Co ona mogła robić? A, wycofać się, tak, spoko. Takiego szwungu. No i się to szybko ładuje. Tylko, że... Zapomniałem, co miałem powiedzieć. Coś tylko, że, ale wypadło mi z głowy. O! Ona jak na bliski dystans podleci, to jest wymiataczka pierwszej klasy. Tylko, że damage oczywiście z tych pistolów jest nieduży. No to by już było... O! To by już było przegięcie pały. Tutaj dwóch ninjów, samurajów. Warunek osiągnął punkt kontrolny. Gendziów. Ja tej klasy nie ogarniam. Rzucania tymi... shurikenami. Ciulikenami. Dobra. Pograjmy tu coś zespołowo. No, panowie! Napierają, my to przeżniemy. To normalnie przeżniemy. Tam wdowa na balkonie. Co ja tu mogę, biedna Smuga, zrobić? Wow. No i kurde, jeden na ilu? Ileś tam, jak to się mówi, 30 na jednego banda łysego. Dobra, szybko! My to przeżniemy! Przeżnyli my to. Porażka. Masakrancja. Ciekawe przynajmniej jaki był najlepszy kill, może nam się uda Najlepsze zobaczyć. zagranie meczu. Cypeiry. Useless Towers. Co on to wywinął? Południe. A, to jest kurde dobre. To jest takie ala normalnie Red Dead Redemption. To jeb. I wyjaśnieni. No i co, moi drodzy? No i to by było na tyle. To by było tyle z Overwatcha. Ja się podzieliłem z wami moją opinią. Czy warto byłoby wydawać tyle pieniędzy, czyli mniej więcej 200 zł? Nie wiem, jak to wygląda według was. No według mnie tak raczej średnio. No. Także z tą myślą was zostawiam, zapraszam do dyskusji, jak wy to widzicie. Dziękuję serdecznie za uwagę. Zapraszam, moi drodzy, na Facebooka serdecznie, na G2A, do wszystkiego macie linki w opisie. Zostawcie łapkę w górę pod materiałem, żeby go tam jak najwięcej ludzi mogło obejrzeć. I to tyle. Ja spadam. Na razie, cześć.